Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan. Selamat datang dan selamat jumpa lagi di channel kita Edukis. Pagi ini sedang hujan guys. Ini sedang lihat orang tanam padi guys. Tanam padinya hujan-hujanan. Hujan dari tadi pagi hujan guys sampai jam 10 ini guys. Suasana lagi hujan. Alhamdulillah hujan, sawah bisa tanam padinya. Itu lagi tanam padi. Hujannya rintik-rintik. Kasihan guys yang tanam itu kehujanan. Ini berada di belakang rumah guys. Lagi berteduh lihat-lihat orang tanam tadi. Ini padi yang belum ditanam, belum dicabutin. Tuh ada orang nyangkul, lagi buat galangan. Pastinya dingin guys, hujan itu orang hujan-hujan tanam padi dingin sekali. Tanam padi sambil hujan-hujanan. Rintik-rintik air. Hujan sejak tadi belum juga berhenti guys.
Sekian dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe ya kawan. Terima kasih.